Ayan, gulong ulit, layo ulit. Layo ulit. Ayan, sumaya ka na. Ayan. Tapos. Reaction mo ah. Paano? Tapos ulit. Laplapin mo. Hindi ko na sasapak dito diba? Laplapin mo. Ako. Salo. Salo. Ano? Salo. Salo ulit. Salo. Sige. Yan. Relaxin muna. Sige, sige. Yan, sexy. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Ayun na. Sakay mo. Matibay yan. John Wick yan eh. Tandaan mo lagi yung palo ah. Huwag gagawin yung... I-straight ko na lang.